Ingwenyama ibese-ke iyawuhlola lona-ke libutfo lembutfo wetekuvikela. Ingonyama yemhlaba ibese ichubekela ngekhatsi esibayeni lapho ifike-ke yahlola lona libutfo ngekuphelela kwalo. Etindzabeni te-Channel eMaswati kubika Linda Shongwe nabhekisisa Nkambule esigodlweni eLudzidzini. Litiko letemphilo selibikeke kutsi sebapheleleke bantfwana labatelwe uma kudzabuka umnyaka balinganiselwa e-82, 82. Musha. Government Litiko letemphilo litsandza kwatisa sive ngetinombolo tebantfwana labatelwe mhla lulunye enyangeni yaBhimbidvwane. Ugcine-ke waNdlangamandla uthathwa yini emhlabeni? Inkundla yase-Fairview North noma-ke Manzini North seyitibophelele kutsi itawulungisa indzawo lapho kuye kube nesitiba semanti. Yona ibambisene netakhamuti takuyo inkhundla. Uchazile kwekutsi bacokelela-ke imali letawuhlangabetana naleyo yakahulumende neyaka-micro projects uma kulungiswa lenkinga. Kodvwa-ke Tfwala ushito kwekutsi akutfokotisi kubona kwekutsi le mali itawukolekwa ngitakhamuti kanye-ke nenkhundla yodvwana kantsi umgwaco usetjentiswa bantfu labanyenti. Works wasemukela ngekubanjiswa nangu-micro, sibhekile ukuthi micro lusito lube khona lapha. Lapha-ke inkinga yakhona kuthatheka le issue ngathi yala emakholweni noma eManzini North kuphela, kanti i-affecta. Yonke lendzawo lapha nje sekhona lesebehluka lemgwaqweni bete batawuphuma ngala ngoba imfishane nawe edrobheni. Kepha-ke ke bese kuhlangana letakhamuti letikhona lapha cele kwalamanti lakaThwala ta-raise sikhwama ngoba phela my Prosperous New Year. Tibiyo TakaNgwane wishes to remind the nation that Eswatini is still in a deadly COVID-19 pandemic situation. Please be safe and keep your loved ones and those around you safe by adhering to the health protocols of washing your hands consistently, sanitizing, always wearing a mask, and practicing social distancing. Lidlelandvongeni ENPF latisa sive nalabo labatsintsekako kutsi sitobe sivalile kuwo onkhe emahhovisi etfu nalawo langaphandle. Sitobe sivalela emaholide akhisimusi, sivala mhla ka-20 12 2020, sivule mhla ka-7 01 2021. Sive siyatiswa kutsi ticelo letiphuthumako temali yemngcwabo titawemukelwa ehhovisi lelikhulu lakaManzini, litawuvulwa kuze kube ngu-12 emini mhla ka-27 na-31 December 2020, phindze futsi livulwe mhla ka-3 January 2021. Lihhovisi letekulungisa etindlini litawuchubeka lisebente ticelo netimo letiphuthumako. Kuthula, kuthokota, litsemba kube kini ngalamaholide akhisimusi nangeminyaka lomusha lotako. Inombolo lephuthumako ya-property foreman itsi 7602 8508. Meet Slang. He works on Mondays to Fridays and he spends most of his weekends socializing with friends. He looks and feels healthy. He doesn't know, though, that he has the coronavirus. The past weekend, he visited his friends and spent considerable time catching up. Boy, did they not have a good time and did this. Without knowing, Sihlangu has spread the virus to his friends and they too will spread it to other people. One of Sihlangu's friends lives with his mother, who is diabetic. She is at high risk of serious illness and she has underlying conditions. What should they have done to prevent COVID-19? Sihlangu and his friends must avoid physical and social gatherings. Through their chat groups, they can still discuss and catch up on their favorite topics. When meeting one of his friends, both must wear a mask correctly all the time. Observe physical distance of more than 1 meter when with people. Wash hands with soap and running water or use sanitizer. Let us prevent an increase in COVID-19 cases. Ivume kanani, ivume nendzaba kumnyama kwembethe. Siyavuma labaleka, siyavuma. Ngalane phume bumnyameni. Chepa mina nkanyane ngamajojo, you will never go wrong. Hamba ubhekela amasoso. Ngena ngamasoso wakho kuleli hlobo, uvikele indlu yakho ngema-surge protector nema-lighting arrestor lavikela umbone, ema-solar floodlights, ema-grass cutter nalokunye lokunyenti. Electric Source, kamasoso. Emukele emaswati lamahle, siyachubeka nato tindzaba. Kuthiwa-ke kunebalaphi lababili lababomakhelwane lebangaboni ngasolinye. Loko-ke losekuletse-ke kwesaba kuletakamuti. Lapha endzaweni yaseSibuyeni Phansamtsimba kunemiti lemibili lebomakhelwane leyakhelene kodvwa-ke lengaphilisani. Tinhloko talamakhaya lamabili totimbili tingilabo-ke labesita bantfu, bangibo-ke belaphi bemdzabu. Umsakato we-Channel yemaSwati ubitwe ngumndeni wakaMabunza lotsite awusakhoni nani kuphilisana nalabo makhelwane ngenca yokuthi babahlupha ngayo yonke indlela lekhona. Ngekusho kwemnumzane Alpheus Mabunza, uthi lo mndeni soke futhi weta-ke wate ubahlasela khona ekhaya ngemuva kwekuthi bakhweshise tinkhomo tawo eceleni kweluthango lolusondzelene nemasimu akhona kaMabunza. Nangikhutha ukuthi hey, phela akwendiwa phela, ngoba nami nje asibona sibaya nasi, futhi akuzange kwenziwa ukuthi ungasuka le utolusela egedini yayenye indoda. Bathatha amazembe, mabhusha, tihesha, bathi basivele bathi nje lelo langa, bathi vele nje siyaqedza ngani namuhla. Hawu, sekwente njani manje? Ngivume ukuthi ingoma titolusa la yini, mina ngilusi lapha, letha mina nathi phuma lapha, tiyendlula tiye entsabeni, hhayi ukuthi ngifika lapha ngithi gu, ngithi vimba ukuthi tidle la, ngeke. Hawu, vele nje sakhulumisana, vele ekwagcina nje bathi hawu. Sawuke sibone. Esakhe sibafuna ukuthi sanibulala nje vele nje nina nje sele niyathelela sithelela ngani. Mabunza uthi unekusola kwekuthi lokungaboni ngasolinye lapha utawuthi ibulewe ngubani. Kanti-ke wephethe ngekusho ukuthi uyacela ukuthi amane-ke abanjiswe njengoba yena futhi-ke umsebenzi wakhe loku wanguye umlaphi wendzabuko uphinde futhi abe ngikhansela wato tinyanga takuleya ndzawo nemacanselo. Mabunza uvetile kwekuthi nebantfu bakhe bayahlaselwa ikakhulu uma bayolandza tinkhomo lapho bahamba khona-ke endleleni leseceleni khona-ke ensimini yamkhulu wabo. Umsakato ukhulumisene lijaha lakuleli khaya lakaNdzinisa lelatiwa kakhulu ngekuthi ngucembe lesicalaba lochazile kwekuthi lo mbango-ke usuka khashane njengobe kusukela kadzeni lemindeni lemibili. Ikhaya lezi libangwa asiyati kwati yena mhlawumbe nabanganaye nani ngathola isikhathi nikhulume naye ukuthi kungani nathi liphayiphi alingendlule emasimini amkhulu wakhe anganichazela. Ucela-ke sive lesingamane simbambise noma-ke sibahlanganise laba lababili ukuze kuthi kukhulunywe kwengciwe kuyo-ke inkinga lekhona ukuze kuthi nawo bate ukhona kwatfola lamanti. Umsakato we-Channel yeMaswati utentile-ke taba tekumtfola lo makhelwane kodvwa-ke asikakaphumeleli. Etindzaweni temsakato we-Channel yeMaswati kubika Khanyisile Mabuza ngina Gary Carlos enhlambeni. Kanti-ke umfula wenkomanzi lothelela edamini lelikhulu lakumaguga ushile kakhulu. Sive teke kukhatsateka sive sakuleya ndzawo njengoba kuningi lesikwentako ngalamanti. Umfula lomkhulu wesifundzeni sakaHhohho wenkomanzi lowondla sive lesiningi lesiyakhelene nalomfula netindzawo letimacentselo ushile esigabeni lesibonakala ukuthi sesingileso lesiphansi. Lokhu kuke kwabonakala nangesikhathi sa-El Nino lebekusomiso lesikhulukati lesike savela ngaphambilini. Bantu labahlala enkomanzi bayaveta ukuthi yebo bayakhumbula kuvela kwesomiso lesendlulile, kepha-ke lokhu akusiko lokunganani, noko-ke kuyabathusa kuvela kwako. Bachazile ukuthi batiphilisa ngekuba khona kwalamanti njengoba bayawanatsa, badweba timfishi, bawashe timotolo, baphindze bente lokuningi ngawo lokufaka ekhatsi tekulima. Ukutipholisa siwashe nemishina yethu khona la celeni kwaleli damu nangabe lisengehlisa manje asekulukhuni ukuthi seyiwashela le ndazi. Nalokuphila ngale timfishi nje sizame sifake emadoba ethu sikhone ukuthengisa. Hawu nyalo kude mlomdzala sekufuna sibheke entasi. Kusomiso nje impela mlomdzala. Somiso impela nekuvacula ngoba mina nje ngihlala eceleni kwelikhaya lapha ngenhla likhaya ethi langenhla kwalicengweni labe sikhona ukuvacula sikhone ukusebenza sikhone ukuthi sinathe emanti ngoba eyi nale mifula yethu lengenela la kuleli damu bese ishile. Sikhona kuvacula lapha edamini nalo eyi sekukhashane kakhulu sekudze. Ingabe niyacala nikukubona lokhu kwentekayo? Asiqali sike sakubona 2015 to 16 mara bekuwesi nalokho kungconywana lokho ngoba lapho eyi belalikhashane kakhulu bese lihle kakhulu impela. Ngaphandle kwekwanatha kunalabadobako la mfuleni, kunalabo bathi nasekunalesomiso babe nelithuba lekuthi bakhone kuwalandza labantu babafakele labantu lamakhaya bebayaye basitakale-ke kulo mfula lo yinkomanzi lolothelela la kumaguga bakhe khona bathengisele labantu ukuthi ukhumbula ukuthi ngumuphi umnyaka kodwa nje kuke kwahwaya nalapha kubohawa nekukhalelwa wona emanti nalowo mnyaka lo wasihluphe kakhulu emanti kule ndzawo. Lena ngileminye imithelela egucugucuka kwesimo selitulu, kepha lithemba kulabantu bakuleya ndzawo lisekhona ukuthi lo mfula utawubuya ube sesimeni. Etindzabeni kubika Linda Shonge naKhanyisile Mabuza enkomanzi kaHhohho. Umnumzane Domingo Sithomo wenhlangano yebantu besive saseMozambique kuleli uthi uyecela ukuthi bati ukuthi uma baphuma leheke baphumela eMozambique kunetindleko lekufaneleke batihlawule uma basabuyela emuva ekhaya nekuthi kufaneleke ukuthi uma sebabuya emuva babuye nebantfu labanato timpepha kuteke umthwalo ungatawuba mkhulu kulabo labasebentako. Kutilungisela ukuthi bakhone kuya emakhaya, labanye bahlala khashane njengeMozambique uyati ukuthi libande emaprovinsi maningi lekhashane futhi labanye basuka khona. Sekukhonyana ngibabonile sibadibane kukhulu kakhulu abantu abakhonanga ukutilungisela ukuthi bahambe bavusele emakhaya. Lokunye lokwenta ukuthi labantu kubavimbile nyalo nje kusitumile. Yingoko singaseyahlola lapha etolo, besihlola lapha ePola Gate yakalomasha. Sikhandle ukuthi ngale eMozambique kunema-charges angeniswe inyalo ka-custom, bafanele babhadale 750. Siyabacela baseMozambique labafuna ukubuyela ekhaya labana kokuhamba, lokhu nje kwendelwa labanetimoto, kusathathwa lapha 750, ufuna ube nayo le mali le. Yebo-ke, sisakhulumisana naconsul, sisakhulumisana nalabafanele, but into ngoba sikwendeka nyalo kulukhunyana ukuthi singathi nyalo seyisothekile. Kwanyalo umuntu ufuna amphathe lo 750, kulukhuni kakhulu, kwente ukuthi baningi babo ngeke bakhona ukuhamba naloko kuhamba kwabo kwatimoto nyalo abanayo, bafuna bahambe vele tinyalo, but hamba kalukhuni kakhulu ngoba batogcwala lamabhasini, batogcwala lamakhumbini, kanti itolo bebathambele timoto tabo. Sikubonile lokho, sisakukhulumisa nako-ke, sisangakatholi impendulo ngoba sisakuva ukuthi kulamanye mave alakhelane neMozambique, labaseMozambique baphuma njani bona, sekunjalo yini? Sisathathisa konke lokho ngoba nathi kusitumanyana. Sisi siyabacela nje baseMozambique ukuthi nkosi yami basabuyela la emakhaya, bathiphathe letonke letimfanelo, nalokuthi kubayokuhlela lo mlayeto ukuthi ngoba sathi ukuthi labahambako nyaka kakhulukati lababuya basebenzela emaplazini, vele sathi ukuthi bahambela ukuthi batophinda babuye la kuvulwa imimoba, kuvulwa tigodo, la konke lokusetshenzwa khona. Siyabathi ukuthi bahambela ukuthi batobuya. Ngiyacela bonke labantu ukuthi nabahamba nkosi yami abayithole lithuba kulungisa amapasipoti, nababuya babuya sebawaphethe lamapasipoti, babuya ngendlela lesemthethweni. Nalokuthi kubacela kubancenga nje ukuthi nkosi yami ingaqali nje ngoba wena sewune unekundlenyana kwakho lana noma unekhaya lakho lana, ungaqali nje umemele umzala wakho, umeme umshana wakho, umeme nomunye umuntu lomathi kahle ukuthi ethe timphelo. Sikubonile lokho, labanye labakhona basagijima tinkantolo tindzaba tekufohlisa labantu, ngoba wena uhlele kusemthethweni vele, siyakwati ukukhontile konke takunako, sewuyahamba ulandza umzala ubuye naye umfohlisa, angene tohlala la, uhluleke ukuhlala naye lo muntu, atawucashwa ngulo munye aguliswe tika. Sikubonile emaphepheni lokhu kukhulunywa kakhulu nanyalo, siyababona abantu baseMozambique labanye namaswati basagijima tinkantolo. Asikugwemeni nasibuya kulo mnyaka 2022. Sataphetsa Ngwane ngekubuka tihloko letibalulekile. Umkhosi wencwala lenkulu uthethe indzawo lomuhla lapha esigodlweni kaLubamba eLutsitsini, lapho khona-ke kubonakeleke sive site ngetinkani kutowusekela lo msebenzi, njengoba kubonakeleke ingonyama yemhlaba ihlola lona libutho kanjalo livusela naye kuye umntakandaba. Kantsi-ke ngakulokunye lapha endzaweni yasesibuyeni kunebalaphi lababili kubonakala ukuthi abevani, kepha-ke babomakhelwane, loko losekwente kwaletsa kukhatsateka-ke kulabanye-ke labahlala kulo mmango. Lawo Nkomanzi ushe kakhulu, simo sawo siphasi, ingako nelidamu lakuMaguga umthelela walo ngenxa yokuthi lo mfula uchitha khona wehlile. Ingako kwanomuhle lebe siniphathele tona, sinifisele kubuka lokuhle etinhlelweni tiyawulandzela. Ishonile nebenkosi lenhle.